мацӀихъанасеги бугьтан лъолев чиясеги щиб букӀунеб? Ва гьединав чигун барщун бегьулищ? Гьанже мацӀихъанлъиги, бугьтанги, гъибатги, жахӀда-хӀусудги, гьазда цинги чӀахӀиял мунагьаздасанги абула, тӀарикъаталъул агьлуялъ гьадиналъунги жалада цинги магӀнавиял унтаби, жанисахун батӀиниял унтабинги абула. «Ла ядхулул жанната наммамун» абун аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадис буго, алжаналъуве мацӀихъан лъугьунарин абун. СихӀручиясда тӀубараб моцӀалъ бажаричӀеб жо мацӀихъанасда цо сагӀаталда жаниб бажарулин абунги буго. Гьединго бугьтанин абулеб жо щиб? ГьечӀеб жо чияде гӀунтӀизаби. Гъибаталдасанги кӀудияб буго гьеб, гъибат буго бугеб жо чияда нахъасан бици, гъов чиясда рагӀараб мехалъ квеш букӀунелъи лъалаго. Гьаб бугьтан буго гьечӀеб жо гъов чиясда гӀунтӀизаби. Гьагъаб бугьтан лъун вугонани, гъоба бихьизабун буго, гъолъие кинан тавбу гьабилебали. Цин гьагъаб жинца бугьтан лъурал чагӀаде цебеги ун, цо пуланаб къоялъ дица нужеда цо пуланасдасан бицун букӀараб хабар, гьеб бакӀалда дун гьереси вуго абун цин гьеб бицине ккола. Хадубцинги дов бугьтан лъурав чиясда аскӀоги ун, дихъа гьаб жо ккун букӀана, тӀаса лъугьин абизе ккола. Гьеб мехалъ Аллагьасде вуссун, гьагъадин тӀубазабизе ккола гъов, камилаб къагӀида гьеб буго. Гьелцинги гьагъадинал, гъодиналъунго чагӀазда батӀаго барщи бихьизарураб жо гуро, цин абизе ккола, лъикӀаб квешалдалъун амру-нагью гьечӀищха нилъее бихьизабураб жо? Абила, квешаб жо буго, хӀарамаб жо буго, гьабуге, дир вацин абунха. Гьанже цо абила кӀицӀул тӀубан босулей гьечӀонани, гьеб мехалъ эсулгун гьудуллъи щибизе гьабилеб?